noneho harahiye harakongotsaho umugabo wo muri Guinea Equatoriale wakoraga mu nzego za leta yacacanze abagore 400 no kurengaho ngo yabakubise umusubirizo ndetse nganabanduza igiswaku benshi bakunze kwita sida ngo none iyi sida yabakubise ngo n'ikinini ngo ntikinayigabanya. Uyu mugabo ngo yakoreshaga imitungo ya leta mu gucacanga abana basasanura kugira ngo abo wa mbere mu gukubita wuncenche ngo yewe ngo yaje no kwamamara ibintu video ze zacuruje ku mbuga nkoranyambaga barasharinga n'abasharinga wagira ngo nakantu keza bari gusharingana. Uyu mugabo ukomeje guca ibintu hirya no hino ngo yaba yamaze gutabwa muri yombi bitewe n'umutungo wa leta yasasanyaga utwara muri wuncenche. Ibintu bikomeje kubibazo bikomeje kugorana. Abandi bagabo baragira bati uyu mugabo mumubabarire mumureke kuko yakoze ibitarakorwa. Twari tuzi yuko mbere ijana arizo zigera ngo ugasara ugatuma twiruka ku muhanda. Bari kwibaza icyatumye gera kuri 400 ngo yewe uyu mugabo ni umurejande bamuha amasari. Naho ibyafata ku mavuta aka Boskizo, fata ku mavuta Sekirite n'andi mazina agiye atandukanye ngo byakomeje kugorana yewe biranakomeye cyane, aho yageze mu rukiko akiregura abanza kuvuga iby'icarubozo rye, aho bamwe bacetse ko ubushize yasubitse urubanza ngashaka kubanza kwisuganya ngo ikiyobyabwenge kimuhanagurike mu mutwe, ngo naho ngo nibijyanye n'icarubozo yari yakorewe. Fata ku mavuta yagiye ashyira mu matamatama bamwe na bamwe mu basitari bakomeye hano mu Rwanda, aho yaje no kugaruka kuri Nyarwaya Innocent agira ibyo amuvugaho. Mama wararaye ibintu bikomeje kugorana. Fata ku mavuta nyamuneka mumusabire mu musengere kuko ibyo nakasamutwe biragoranye.